No ces peb tuaj ua nam yom. Peb txog ntu hais tias kuv twb tu siab ces kuv yuav mus dhia pob tsuas tuag no na yom. Ces kuv xav txog thaum kuv lub neej tu tu siab ces kuv xav txog txoj kev tuag thiab txoj kev hais tias tsis xav ua neej nyob no yom. Ces kuv tu tu siab kawg nkaus thiab cov phooj ywg nej pom ces nej ho pab mus txhawb nqa rau kuv Nkauj Zoo thiab. Kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej ho pab cov Nkauj Zoo zaj nas thiab yom. Peb ua neej nyob ces hais txog txoj kev tuag ces yeej tsis xav tuag li os cov phooj ywg. Tab sis yus lub neej es mus tsis tau lawm ces thaum kawg yus tsis muaj txoj kev xaiv lawm ces yus thiaj li tias xaiv rau txoj kev tuag xwb no yom. Tiam sis tsis zoo muab hais ntau ntau lawm, es txawm zoo li cas los nyob rau hauv nruab siab xwb li ntawd na. Kuv vam thiab cia siab tias ua tsaug nej ho pab caum Nkauj Zoo thiab. Kuv ua tsaug rau cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej ho pab caum Nkauj Zoo thiab nej ho pab raws Nkauj Zoo na yom. Ces muaj li ntawd. Nyob zoo ntxhais. Nyob zoo, nej quay li cas xwb? Hnub no ces peb tab tom thaij txog hais tias qhov tias Nkauj Zoo tus tu siab ces Nkauj Zoo mus tom hav zoov no na, ces Nkauj Zoo quaj ntxiv. Txhob quaj na. Tab sis ntxawm, tab sis yug lub neej li ntawd ces ua txog tej qhov tu tu siab ces kuv quaj quaj tag zog na. Ces kuv tu tu siab kawg nkaus. Txhob tu siab, no yog movie xwb, txawm koj lub neej li ko los ib leeg muaj ib txoj kev tog, txhob tu siab, txhob tu siab. Na nej puas pom tias Nkauj Zoo ua movie los Nkauj Zoo quaj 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 li no, pab hlub Nkauj Zoo thiab na. Yog movie xwb, tiag tiag ces thaum uas yus mus tuag ces yeej tsis muaj leej twg pom yus li na. Yog mas paub tias li ntawd mas, ces peb ua neej nyob es tsis txhob mus tuag cov phooj ywg. No yog kuv ua nas rau nej txhua leej txhua tus pom es nej tsis txhob mus tuag xwb na. Ho txoj kev tuag ces tsis txhob mus tuag yeej tsis yog qhov zoo li na. Yog movie xwb ne. Txhob muab xav, qhov no yog movie, txhob muab xav tias yus ua neej yog txhob quaj lawm, txhob quaj. Peb ua movie na. Txhob quaj. Tas nyob hauv yus lub neej ces muaj tej zaum es yus twb xav mus txog qhov tuag thiab ne yom, ces yus ua txog tej nqe, tej ntu hais tias mus tuag ces yus xav txog tias txog thaum lub sij hawm es yus muaj kev lwj siab ntawd na, ces yus xav mus rau txoj kev tuag tab sis yus tias txoj kev tuag ces ib ntxais muag xwb ces tuag tau yom, ho txoj kev ciaj ces ntev txawm zoo npaum cas los yeej ciaj tsis tau rov qab los ces tsis txhob tuag. Ua neej nyob zoo thiab phem los qhov zoo tshaj yog uas yus tsis tuag. Txhob quaj na, txhob quaj lawm. Tu siab kawg nkaus no cov phooj ywg na, txog phau no ces txog qhov no ces peb tus twg los twb quaj na. Es nej npaj saib na, Nkauj Zoo tab tom quaj quaj, ces peb mus thaij na. Nyob zoo nej. Mus los, mus thaij, thaum tab tom quaj koj mus thaij hais li zoo. Sawv los, sawv mus thaij. Nkauj Zoo, sawv mus thaij na. Quaj heev na, tu siab kawg nkaus, nub kawg nkaus ntawm nws lub neej no ces yog hauv movie xwb na. Zuab tuaj kuaib nag no. Tuaj kuaib nag no. Tuaj kuaib tus nas. Muab cov hlua diam nkawd zais tom hauv tso kuv xob pum. Koj kuaib niam tais tab tom plhws pob kws ntawm no Nkauj Zoo ua los mov tuaj coj nas, hmo no mov ib dlua pam ncaug qab rau nas noj. Ua txhua tsav txhua yam zoo. Mas tuaj hu nas. No yog tus qaib uas Nkauj Zoo tua rau Nkauj Zoo niam noj tag Nkauj Zoo mus tua piav pais iam no cov phooj ywg sawv daws na. Tsis muaj. Nyob zoo lawm, peb mus ua nas ces kuv hais tu tu siab es tij Tsheej quaj quaj na. Tu siab tshaj plaws cov phooj ywg sawv daws na. Muab xav txog txoj kev tuag, tu tu siab kawg nkaus li os. Muab xav hais tias thaum yus tuag yus pw ib tug xyab leeg tsis paub dab tsi, ho tshuav yus niam yus txiv nyob tom qab lawv quaj quaj, tshuav tej me nyuam nyob tom qab quaj quaj, nrog rau lub suab nyiav, yus niam mus tej txoj kev tshav ntuj nrig. Muab xav txog ib yam li zaj movie peb tab tom ua no kuv tu siab. Kuv ntseeg tau hais tias nej tus twg nej tau saib txog phau no lawm nej yeej yuav poob kua muag ib yam kuv thiab nej cov phooj ywg sawv daws. Tu siab kawg nkaus li. Nej cov phooj ywg sawv daws los ho npaj tos saib na, saib seb yuav tu siab npaum li cas. Ib tug neeg thaum nws muaj txoj kev tuag coj los txiav txim rau nws lub neej ces seb nws yuav ua yam twg kom muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau ntawm hnub ntawd, hnub nws yuav tuag ntawd. Ces muaj tag nrho nyob rau ntawm peb zaj movie no tu siab kawg nkaus li. Peb yog tub ntxhais hluas, nej cov tab tom muaj txoj kev hlub zoo ib yam li hauv zaj movie no los nej ho txhob muab xav txoj kev tuag ib yam li no na yog. No peb tsuas ua movie xwb na. Tij laug Tsheej qhia peb hais kev mus tso, kawm mus tsev, kawm mus luv kev mus tso sam kuv naib tij laug ntag. Kawm mus luv, kuv mus le, kawm mus luv kuv mus tsev, kuv mus lawm, kuv mus lawm kawm mus luv, kev mus tso, kawm mus luv sam kuv naib tij laug ntag. Peb ua nyias hais lus rov rau ntag na. Peb ua nas tag tsaus ntuj ces peb mus tsev lawm ces ib pliag peb mam li tso nas tawm coj nej xauj. Kawm mus luv kev mus tso sam kuv naib tij laug ntag. Yog no lo lus no yog tij laug Tsheej qhia xwb. Ces peb mus tsev mus noj su lawm. Hello, koj ua dab tsi na txiv Nuj? Kuv npaj roj teeb yuav mus tsev os. Tsis ua lawm, ua sab tag lawm. Muab. Kuv tsis paub li os. Muab mib los ntsaws no. Peb mus tsev lawm. Nqa tam sim rau koj npam na, rau siab. Siab nqa li tiag mus koj npam. No ces nej txhua leej txhua tus hais tias Nkauj Zoo lub ko yog nej lub tsev los? Tsis yog, muaj cov phooj ywg hais tias Nkauj Zoo lub tsev ko yog koj lub los no. Tiam sis hauv movie xwb os, hauv tiag tiag lub tsev uas peb tuaj thaij nas tim no ces yog hais tias yog Hmoob lub xwb na, yog tias tus txiv ntxawm lub xwb, peb tuaj ua nas hauv nws lub tsev liaj tsev teb xwb na yom. Nws ua lub tsev ntawd yug qaib yug npua ces peb tuaj ua nas ntawd xwb ces peb tuaj qiv lawv lub tsev ua rau kuv lub tsev nyob pem toj siab xwb. Tiag tiag tias kuv lub tsev tsis yog lub ntawd na. Kuv twb hais tias mus thaij ntawm kuv lub tsev thiab, kuv mus thaij kuv txiv neej thiab kuv twb mus thaij kuv niam kuv txiv txog rau hais tias tawm rau ib teg tshiab lawm na yom. Tab sis yog tias cov neeg caum caum kuv ces nws twb pom tag kuv niam thiab kuv txiv thiab pom tag kuv lub tsev lawm. Tab sis cov neeg uas ib co phooj ywg no tsis tau caum kuv ces nej tsis tau paub thiab tsis tau pom kuv lub tsev ces nej mus saib rau tag tias tawg plaub na, tawg plaub ces pom kuv zim neej thiab pom kuv lub tsev thiab pom kuv niam kuv txiv lawm os. Ces peb ua nas tag ces peb los twb pab zoo no xwb. Lawv cov nyob nram qab ces los kab kab li ntawd. Tus ho caum kuv qab no ces nws yog Kab Ntxais na. Zoo, koj puas tau tshaib plab na? Li ntawd ces mus ncig toj ces txog txog siav kawg nkaus ces hais lus tsis taus li na yom. Kuv ces ua zaj nam no ces kuv ev kawm mus ua nam los ces auv kawm thiab, ces taug kev los yeej auv kawm tas li ces auv kawm tau ib lub hlis no ces mob xwb pwg tag thiab na. No ces nyab no ces peb tib txheej lub tsev nyob rau pem xau no yom. Ho lub no ces yog tib txheej tus kwv lub tsev uas nyuam qhuav ua tau rau xyoo no na. Yog lub ntawm no na, nws kuj tau zoo zoo kawg nkaus li thiab. Hello, coj nej mus ntsib peb tus nyab hos. Hello, zoo nyab. Nyob zoo na. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces lawv mus ua nam ces wb nyob tsev wb ua tau su. Tsam no nws twb yog 1 moos ntau na. Ua tau su lawv tsis paub los li ces wb ho mus sab na khiav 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 mus txog nrad ces lawv ho twb rov qab los lawm hab ces wb lam taug kev mus xwb. Hnub no peb mus ua nam ces peb tus nyab no na, peb tus nyab no twb ua tau su tog peb lawm na yom. Ces nws tuaj tog peb mus noj su ces nyab peb tab tom los peb yuav mus npaj noj su. Saum no yog wb lub tsev ne. Nyab, hnub no koj ua dab tsi peb noj su na? Ua pob txha npua xyaw nplooj qaub. Cov ko mas cov kuv tsis nyiam noj tshaj plaws li thiab. Tu siav kiag li. Nyob zoo cov phooj ywg txog tsev lawm. Peb los txog tsev no yom. Peb los txog ntawm tib txheej thiab nyab nkawd lub tsev lawm, ntawm no yog nyab nkawd lub tsev na yom. Saib tiag tiag li os. Một, hai, một, hai, một. Tsaug ncuag txiv lawm lauj. Yog peb tuaj ua nam no ces ib co yog pw tom no, ho ntawm no ces yog Kab Ntxais ib feem ces ib ob leeg nyob rau hauv foom no xwb. Peb tuaj ua nam no ces tsis yog tias peb nyob ua ke coob coob ib yam li thaum peb mus ua nam, thaum ua nam los txog ces nyias mus nyob rau nyias foom xwb na yom. Ntawm no ces ib ob tug nam ib ob leeg ces ib los txog ces ib los nyob ntawm ib foom li ntawd xwb os. Koj noj txiv na. Hais ces li no xwb os, ib pliag kuv noj mov ces kuv mam rov qab thaij rau peb tau saib ua ke na. Tais no yog hais tias peb tus nyab tias nyab ua pob txha npua nqaij qaub rau peb noj, ces peb noj li no na. Hello. Sawv tso lug peb noj su ua ke os, tsis muaj dab tsi li na. Peb noj taub, peb noj pob txha na. Ces peb los txog ces nyab twb ua tau su no rau peb noj lawm. Nyob zoo rau tsoom saib txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces Nkauj Zoo tsis mus thaij pem toj siab lawm, peb thaij nyob rau tsev xwb yom. No ces peb tuaj thaij nyob rau tias ntawm tij Tsheej lub qaum tsev xwb na yom. Txhua txhua hnub ces peb mus thaij puag pem lub roob siab nyob rau puag tim tej liaj tej teb nyob rau rau txhua qhov ces kub kub kawg nkaus na yom. Ces hnub no kuv nyob hauv tsev xwb ces kuv thiaj li hnav khaub ncaws li no na. Coj nej mus saib kuv lub zej zos na yom. No pom Hmoob tej tsev nyob rau nram no, pom Hmoob cov pas ntses mus rau tid. Ntawm no yog tij Tsheej nkawd lub tsev yom. Tsheej lub tsev ces nyob rau ntawd xwb. No ces pom, ntawm no ces muaj muaj caj roob ces pom zej zog tsis tau txhua yom. Tab sis ntawm lub zos hais tias Fij Kam no ces nws nyob ces muaj muaj xyoob ntoo thiab muaj muaj roob hav ces yog hais tias yus tso fais kas nws ya mus rau saum ub ces mam li pom zoo zoo nkauj pom zej zog txhua txhua xwb ho. Yus thaij li no xwb ces tsuas pom li ntawd no, tsuas pom li qhov nej pom no xwb na, qhov kuv thaij thaij no na. Nyob rau pem no ces txoj kev loj los yog txoj kev loj kev tsheb mus no, tuaj rau sab tid cov tsev pom pom ntawd mus rau sab nraud yom. Ho nyob rau sab tim no ces, nyob sab tim no ces tsuas yog sab tim ntug zos xwb na yom. Ces hnub no kuj tshav ntuj tau zoo kawg li thiab. Kuv thiaj thaij tau zoo zoo nkauj pom tej quab tej zoo zoo nkauj nyob rau tej ntawd yom. Ob peb hnub no ces kuv thaij thaij nas ces kuv lub ntsej muag ces hiav li hiav xwb os. Ces kuv mus so hais tias lawv tab tom thaij. Npaj siab saib rau phaj 14 na, zaj 14 no zoo saib kawg nkaus li os. Ces peb mus thaij nas los ces peb noj su tas ces peb ua mib noj. Hnub ntawd ib mus de txiv cuab thoj ib nyab de lub no rau ib nqa los xis rau peb noj. Nws tsis tau ntxub ntxub kawg yom. Ho tseem muaj ib co me me quav. Cov ntxhais lub qhov no rau kuv ntej na. Kuv thiaj li mas ib leeg ib qho, ib leeg ib qho nplej txhua txhua. No ces peb phua kuam mib noj na. Hnub ntawd kab ntxais ib mus tom kuv niam lawv ces ib mus de txiv cuab thoj ces nyab de lub kuam mib rau kuv ces coj los siv no ces siav siav lawm. Cov no yog cov txuaj lawm. No yog tsis tau siav them, yog siav siav ces nws yeej muas muas. Hnub ntawd ib mus tod peb noj mus qab txaj. Ces peb noj. Nws muaj muaj txeeb no nws xiav tsis tau phem. Haib ces peb mus thaij nas pem hauv hav xyoob na. Cov peb mus saib lub hav xyoob ntawm no nws zoo nkauj npaum li cas li os. No yog peb thaij ntawm ntug zos xwb os ces, ho ntawm no ces no peb tus txiv ntxawm cov qhiav na nws zoo tiag tiag li os. No na, cov qhiav ntawm no nyob ti ti ntawm hais tias cov hauv paus xyoob no ces zoo nkauj thiab nws zoo tag zog na yom. Xaus lub hauv paus qhiav rau nej saib tias nws ntu npaum li cas no na. Nws ntu tiag tiag li. No yog qhiav na yom. Ces peb mus no rau pem hav xyoob. Hav xyoob no ntag zoo tiag tiag. Ces kuv yuav mus rau niam ntxhais khau qab siab no nkag mus hav xyoob os. Kuv tsis zoo nkag li na. Hav xyoob zoo tiag tiag li na. Thiab cov xyoob no nws ziag tiag tiag. Mus rau saum wb na yom. Nws zoo tiag tiag. Kab ntxais thiab txiv nuj na yom. Li Ceeb thiab kuv tus muam Kab Ntxais nkawd tuaj ua si ntawm no yog tsis paub tias nkawd tuaj ua phem tuaj ua zoo tiam sis nkawd tuaj ntawm qhov txaus txaus li no peb xav tias yog ua phem lawm xwb os. Pab caum peb saib. Ntawm no ces peb mus rau tod yom. Hav xyoob mas zoo nkauj tiag tiag. Lub tiaj no mas nws yog lub tiaj thiab lub hav xyoob no nws zoo nkauj tshaj plaws no. Cov xyoob no twb cov ziag ziag tas zog tsis muaj ib tug nkhaus kiag li. No ces peb mus ntag na, kuv mus rau hav xyoob ntag na. Ceeb koj tuav thaij qhov kuv nkag nkag tom no tuaj. Ib ob npaj na. Es tsis paub tias tes kuv tau tuaj los tuaj lawm. Nyob zoo. Hais nyob zoo, hnub no peb tuaj thaij nas nyob rau lub hav xyoob no na yom. Nws zoo zoo nkauj thiab cov xyoob no nws ziag ziag kawg nkaus li os. Nej saib tej cov xyoob no kuj loj loj kawg nkaus thiab os. Tus hav xyoob no nco nco txog kuv thaij kuv yeej tus tsev lawm. Ces li ntawd. Muaj muaj kab maum a, muaj cov nyuag kab maum puab. Kab tom, kab tom kab chob. Tuaj li no peb lub tag li na, tseem thaij tso tiav no. Ces peb mus thaij rau hauv lub hav xyoob ntawd na. Lub hav xyoob ntawd loj loj txaus nti ces ntuj cov los nag hlub hlub kawg nkaus peb khiav los nraum no. Khiav los nraum ntawm no. Nag los hlub tiag tiag. Hlub tshaj plaws li na, ces peb ntub nag tag ces peb mus khiav los txog ncua no. Peb los nkaum ntawm tias lub tsev teb no. Cov phooj ywg nej saib os, peb hnub no peb thiaj thaij nas tias ces ntsej muag dub tag mus saib Lis Ceeb lub zoo li cas. Lis Ceeb, saib koj ntsej muag, saib dub li cas li lawm. Ub yog, ntsej muag mas ua hiav li hiav dub dub, dub dub cuj no. Yog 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 dub. Lub mas hiav thaj no. Lub tsis tshua dub yom, Lis Ceeb lub yom. Lub ho yom. Cas nej tsis paub ua nas tuaj peb saib li os, tab sis peb niaj hnub mus thaij mus ua nas tuaj. Tiv nas ntsuav no xwb cov phooj ywg, tsis yooj yim nej xav li os na, tsis yog nyob hauv tsev thaij kiag tod thaij kiag tod thaij kiag pem thaij kiag nrad, peb mus ib qho rau ib qho no ces nyuaj siab kawg nkaus no cov phooj ywg sawv daws. Maj mam tos na. Yawg thiab los tsis los? Los puas yawg tuaj? Ces mus saib Nkauj Sib lub, tsis yog Kab Ntxais. Kab Ntxais ces nyias tuaj tau hais tias puas tau los ib tug ne yom? Los tau ib tug. Los tau ib tug xwb ces Kab Ntxais lub ntsej muag tseem dawb dawb mos mos zoo nkauj. Mas peb lub ces kuv tuaj tau ib lub hlis lawm, kuv ua tau ib lub hlis ces tiv txhav tiv nag thiab ces kuv lub ces nws dub zog na. Pov txhab npoj. Tab tom los los ntawm na.